السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. كما يحب ربنا ويرضاه. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. المبعوث رحمة للعالمين. نبينا محمد واله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد إخواني وأخواتي في الله عزكم الله كتاب جد كتاب جد رسالة مختصر أحاديث الصيام ترينكاساً حديث حديث سبطار بواصة بوه كاريا الشيخ عبد الله بن صالح الفوزان حفظه الله تبارك وتعالى ينترى حديث يملئ بواء هذا الحديث تنتم ببعض كؤتماع رمضان حديث أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه لمن بلية بركته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم رسبده إذا دخل شهر رمضان فتّحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسُفِدت الشياطين Kata Nabi yang mulia tatkala masuk bulan Ramadhan maka pintu-pintu surga akan dibuka dan pintu-pintu neraka akan ditutup dan setan-setan akan dibelenggu. Wa fi riwayatin Muslim dalam riwayat Imam Muslim disebutkan <coughs> فتحت أبواب الرحمة، أكن أبوك أكن بنت بنت الله سبحانه وتعالى. كتب نوليس الحديث دليل على فضل شهر رمضان. حديث أبو هريرة الأتس هذا له دليل يوم نجوك رمضان وعظام أو وَعِظَمِ خصائصه. سرت أقومية keutamaan bulan tersebut. Fa inna taala fadzalahu ala sair syuhur di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan ya, kepada bulan Ramadhan atas bulan-bulan yang lainnya. Wa ikhtassahu bima la yujad fi ghairihi mimmayakunu da'iyan ila al'amali wal birri wal ihsan dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekhususan pada bulan Ramadan yang tidak diberikan pada bulan yang lain ya sehingga mendorong orang-orang beriman untuk beramal saleh berbuat kebaikan dan berbuat ihsan di bulan yang mulia tersebut. Ya. Adanya kemuliaan-kemuliaan Ramadan, adanya keutamaan-keutamaan Ramadan hendaknya menjadi motivasi bagi orang-orang beriman untuk berlomba di atas pintu-pintu kebaikan. Fa fi hadzal syahril karim tuftahu abwabul jannah wa tughallaqu abwabun nar di bulan yang mulia ini pintu-pintu surga dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala dan pintu-pintu neraka ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wa dzalika wallahu a'lam li kathratil khairi fi Ramadan. Ya. Kata penulis, hikmahnya wallahu a'lam, ya. Kenapa Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu surga? menutup pintu-pintu neraka di bulan Ramadan di antara hikmahnya kata penulis ya karena banyaknya kebaikan di bulan yang mulia tersebut ya banyaknya kebaikan di bulan yang mulia tersebut wa ziyadatil iqbali ala asbabil maghfirati waridwan dan bertambahnya semangat ya kaum muslimin untuk mencari sebab-sebab ampunan dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan itu terbukti di bulan yang mulia ini. Ya. Di mana kaum muslimin berlomba-lomba ya untuk beramal saleh. Berlomba-lomba untuk mendapatkan maghfirah dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Fa yaqillu syarru fil ardi. Ya, maka sedikit keburukan di muka bumi ini di bulan Ramadhan, ya, yeah. waziyaratil ikbali ala asbabi atau حيث تصف تصفد أمراض الشياطين بالسلاسل والأغلال. Di mana setan-setan yang pembangkang itu diikat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dibelenggu oleh Allah dengan rantai, ya, dengan dengan ikatan dengan rantai lin syighalil muslimin bis syami wa tilawatil qur'an wa zikrillah ta'ala wa kulli fi'lin min af'alil min af'alil birri wa kulli qaulin min aqwalil khairi ya agar kaum muslimin mereka menyibukkan diri mereka dengan puasa Ramadan dengan tilawah Al-Quran setiap amal-amal kebaikan dan ucapan-ucapan yang yang bermanfaat. Ya, jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengkondisikan bulan Ramadhan ya, sebagai bulan di mana orang-orang beriman berlomba di atas amal-amal kebaikan. Ya. Dan di antara cara Allah mengkondisikan bulan Ramadhan adalah dengan membelenggu setan-setan yang pembangkang atau gembong-gembong setan Allah belenggu mereka sehingga mereka tidak leluasa menggoda kaum muslimin ya di atas kebaikan-kebaikan mereka wa hadza yufassir lana asira fi awbati katsirin min al'isat wa tawbatuhum ila Allah ta'ala Ya. Maka hadis yang mulia ini menjelaskan kepada kita rahasia. Ya. Kenapa di bulan Ramadan banyak pelaku maksiat yang taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya banyak pelaku maksiat yang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian bersemangat di atas jalan-jalan kebaikan. Wahdurihim al masajid fi hada syahr al fadil, ya dan juga banyaknya kaum muslimin yang menghadiri masjid pada bulan yang mulia ini. Kita saksikan zaman yang Allah muliakan yakni kondisi masjid-masjid kaum muslimin di bulan Ramadan itu enggak sama ya, seperti masjid-masjid pada bulan yang lain. Ya, di bulan Ramadan alhamdulillah masjid-masjid kaum muslimin penuh ya dengan kaum muslimin. Ya. Sebagian saudara kita yang mungkin di luar bulan Ramadan enggak pernah ke masjid, ya tatkala Ramadan mau datang ke ke masjid. Ini di antara bukti keberkahan Ramadan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengkondisikan bulan Ramadan sebagai bulan di mana orang-orang beriman kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali ke rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan yang Allah inginkan dari hal semacam ini adalah agar kita membiasakan diri di atas amal ketaatan. Oleh karenanya, kebiasaan baik yang sudah kita bangun di bulan Ramadan, maka istiqamahkan. Ya. Jangan sampai kita menjadi orang-orang yang Ramadhaniun yang hanya mengenal Allah di bulan Ramadan saja. Ya, tatkala keluar dari bulan Ramadan, kembali enggak ke masjid lagi, ya enggak salat lagi. Jangan. Ya, Justru kalau sampai kita keluar bulan Ramadan dan kita meninggalkan kebaikan-kebaikan yang pernah kita lakukan di bulan Ramadan, kita khawatir bahwasanya amal ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa nyamanya Allah melayakan? Karena kaidah kata para ulama bahwasanya di antara tanda amal kebaikan seseorang itu sampai kepada Allah, ya, tatkala amal yang dia lakukan menjadi pembuka bagi amal-amal kebaikan yang lain. Ia ya, menjadi wasilah untuk istiqamah di atas amal kebaikan. Ya. Maka orang-orang yang hanya mengenal Allah di bulan Ramadhan, ya, dia datang ke masjid di bulan Ramadhan, dia baca musaf di bulan Ramadhan, kemudian tatkala berlalu Ramadhan, dia tinggalkan kebiasaan-kebiasaan baiknya. Ya, maka dikhawatirkan amal-amal ya orang seperti itu tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala maka kewajiban kita ya adalah berusaha untuk istiqamah di atas kebaikan-kebaikan yang telah kita usahakan di bulan Ramadan ya jaga keistiqamahan salat lima waktu kita ya jaga yakni keistiqamahan kita untuk menjaga lisan-lisan kita Ya tatkala kita di bulan Ramadan mampu menjaga lisan dari ucapan-ucapan yang tidak bermanfaat, maka jaga. Ya. Hal tersebut tatkala kita keluar dari bulan bulan Ramadan. Nah, kemudian kita penulis was syaitanul musaffad qad yu'dhi. Dan setan meskipun sudah dibelenggu tapi masih bisa apa? Masih bisa mengganggu orang ya. masih bisa mengganggu. Lakin hada akal wa adha'af mimma qad yakunu fi ghairi ramadhan. Ya, tapi yang kemampuan syaitan untuk mengganggu manusia itu lebih sedikit dan lebih lemah. Ya, dibanding di luar luar bulan ramadhan. Ya. Jadi di antara penjelasan para ulama, ya, bahwasannya setan atau jin-jin yang pembangkang gembong-gembong setan itu dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun demikian, ya, mereka masih bisa ya, ini menggoda manusia. Meskipun kemampuan mereka menggoda manusia tentu lebih lemah dibanding tatkala apa? Ini dibiarkan begitu saja. Tidak dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun kemampuan syaitan untuk mengganggu orang-orang beriman lebih rendah di bulan Ramadhan. Wahyu bihasabi kamali saumi wa dan kemampuan syaitan dalam mengganggu manusia, dalam menggoda manusia itu sesuai dengan kesempurnaan dan kurangnya puasa yang kita lakukan. Famankana saumuhu kamilan Qad hafaz ala syarat sawmi wa adabihi Dafa'a syaitana dafa'an La yadfa'uhu sawmun naqis Maka orang yang puasanya sempurna ya, Dia berpuasa dengan menerapkan semua adab-adab puasanya Mulai dari niat yang ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian mutaba'ah mengikuti petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang puasanya ikhlas dan dibangun di atas sikap ittiba mengikuti petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam puasanya sampai awal apa dari awal sampai akhir maka puasa seperti itu akan mampu yakni membentengi dia dari godaan syaitan Ya. Namun semakin kurang keikhlasan seseorang, semakin kurang ya seseorang dalam meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ibadah puasanya, maka semakin mudah bagi syaitan untuk memalingkan dia dari jalan-jalan kebaikan. Ya. Oleh karenanya di antara cara ya, agar kita Selamat Dari tipu daya syaitan Adalah dengan Melakukan ibadah puasa Yang dibangun di atas niat yang ikhlas Dan di atas pandasi itibar Di atas sunnah Rasulullah SAW Kemudian kata penulis Ala annahu La yalzamu min tasfidihim Alla yaqa'a syarrun wala ma'siyatu Nah, sering kita bertanya, ya, Ustaz, bukan di bulan Ramadan syaitan yang belenggu? Ya. Kita katakan hadis Nabi mengatakan seperti itu. Ya. Tapi kok kenapa masih banyak maksiat? Kenapa banyak orang yang enggak puasa di bulan Ramadan? Kenapa masih banyak orang yang berbuat kemaksiatan di bulan Ramadan? Ya. Maka para ulama kita menjelaskan bahwasannya di belenggunya setan di bulan Ramadan. Ya, Bukan maknanya tidak ada kebaikan, tidak ada keburukan atau maksiat di bulan Ramadhan. Bukan maknanya sama sekali tidak akan ada keburukan di bulan Ramadhan. Tidak ada maksiat di bulan Ramadhan tidak. Kenapa demikian? Lainnya huna ke asbaban ukhra gairus syaitin. Karena yang menyebabkan keburukan Itu bukan hanya dari faktor setan. Ya. Yeah. Setan hanyalah satu dari beberapa faktor yang mendorong seseorang berbuat kebaikan. Maka tatkala hilang satu sebab, masih ada sebab-sebab yang lain. Ya. Yeah. Di sana ada sebab-sebab yang lain selain setan yang bisa mendorong seseorang untuk berbuat keburukan. Ya. Yeah. Di antaranya kata penulis kan nufusil khabithah seperti jiwa-jiwa yang condong kepada keburukan ya yang dipengaruhi oleh hawa nafsu-hawa nafsu kita wal adatil qabihah kebiasaan-kebiasaan buruk ya yang dilakukan oleh seseorang washayatinil insi dan juga setan-setan dari kalangan manusia Karena yang dibelenggu setan dari kalangan jin. Adapun setan dari kalangan manusia maka bebas. Ya. Maka bukan perkara yang mengherankan kalau seandainya di bulan Ramadan masih ada maksiat. Kenapa? Ya karena faktor terjadinya maksiat itu bukan hanya disebabkan oleh setan. Ya, adanya setan menggoda manusia itu di antara sebab. Ya. Namun di sana ada sebab-sebab yang lain yang mendorong seseorang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala di antaranya adalah faktor internal yang ada dalam diri kita yaitu an-nafsu al-ammaratu bisu jiwa ya atau hawa nafsu yang senantiasa memerintahkan kepada jalan-jalan keburukan ya atau kebiasaan-kebiasaan buruk yang pernah kita lakukan di luar Ramadan Ya terbawa sampai masuk pada bulan Ramadhan, ya atau setan-setan dari kalangan manusia, ya. Karena setan itu ada dua-dua macam, ada setan dari kalangan bangsa jin dan ada setan dari kalangan bangsa manusia, ya. Dan yang dibelenggu adalah setan dari kalangan bangsa bangsa jin, ya. Adapun dari kalangan bangsa manusia maka maka bebas berkeliaran. Ya. Yeah. Maka hendaknya orang-orang beriman yakni berusaha untuk membentengi dirinya dari segala macam pintu kemaksiatan di bulan yang mulia ini. Kemudian kata penulis, fa'al muslim an yusari'a ila fi'lil khairat wa anwa'it ta'at. Maka kewajiban seorang muslim adalah bersegera ya, berlomba-lomba dalam mengerjakan amal-amal kebaikan. Di dalam mengerjakan amal-amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan adalah bulan ya, kompetisi bagi orang-orang beriman di atas amal-amal kebaikan. Ya. Munazziman waqtahu Andanya kita mengatur waktu kita sebaik-baik mungkin. Mustafidan min mawasim ta'ah. Dalam rangka mengambil faidah dari musim-musim ketaatan. Dari musim-musim kebaikan. Kalau seandainya seorang muslim tidak mampu menggunakan kesempatan Ramadan. Ya, untuk berlomba di atas amal kebaikan. Maka jangan harap dia akan mampu berlomba di luar Ramadan. Ya. Kalau seandainya di bulan Ramadhan, bulan yang sudah dikondisikan oleh Allah ya. untuk menjadi sarana kompetisi bagi orang-orang beriman. Dalam beramal saleh kita tidak mampu memaksimalkan bulan yang mulia ini, maka akan lebih berat di bulan yang lain. Jemaah yang Allah muliakan. Kalau seandainya di bulan Ramadhan, kita tidak bisa menjaga solat lima waktu. Ya, maka di luar Ramadan lebih berat. Kalau di bulan Ramadan kita tidak bisa mengontrol hawa nafsu kita, ya, maka di luar Ramadan lebih berat. Kalau di bulan Ramadan kita tidak bisa melatih jiwa kita untuk menjadi jiwa yang dermawan, maka di luar Ramadan lebih berat. Kalau di bulan Ramadan kita enggak bisa khatam Al-Qur'an, Maka untuk bisa khatam Al-Quran di luar Ramadan lebih berat. Ya. Makanya paling tidak kita khatam di bulan Ramadan. Ya. Paling tidak kita punya target. Di bulan Ramadan kita berapa kali khatam. Minimal saya khatam tiga kali khatam di bulan Ramadan. Ya, kalau begitu sepuluh hari selesai. Ya tiga puluh juz. Berarti targetnya satu hari tiga juz. Agar bisa khatam tiga kali dalam bulan Ramadan. Ya. Kalau kita enggak sampai khatam di bulan yang mulia ini, maka lebih sulit untuk mengkhatamkan Al-Quran di bulan-bulan yang yang lainnya. Wa alaihi yeah. an yahdar kulla al min as-sahar layali Ramadhan. Kemudian hati-hati kata penulis. Hendaknya orang-orang beriman mewaspadai. Ya. Yeah. Jangan sampai menghabiskan malam harinya hanya untuk begadang dalam perkara-perkara yang enggak ada manfaatnya. Ya, ya kalau begadangnya untuk tadarus Al-Qur'an, maka masyaallah kebaikan. Ya untuk mudarasah ilmu, maka kebaikan. Ya tapi kalau begadang hanya sebatas apa -sebat untuk ngobrol, ya ke sana kemari. Ya, enggak ada manfaatnya, maka ini perkara yang ya, ini kurang baik bagi seorang mukmin. Maranje kita waspada, jangan sampai kita menghabiskan malam-malam hari Ramadan hanya untuk begadang dalam urusan yang tidak mengandung kebaikan untuk dunia dan akhirat kita. Liyakuna nasyitan <tik> fil ya agar kita semangat di siang hari ya. Terkadang sebagian ya sebagian kita menjadikan bulan Ramadan atau puasa Ramadan sebagai alasan untuk tidak produktif. Ini enggak tepat. Ya, sebagian kita menjadikan puasa Ramadan sebagai tameng untuk bermalas, ya, bermalas-malas sendiri. Justru tidak. Kalau kita memperhatikan sunnah Rasulullah dan sahabat-sahabat beliau, ya, maka tatkala masuk bulan Ramadan, ya semakin bersemangat di atas kebaikan. Terkadang kita apa, yakni malas dalam kebaikan karena alasan puasa. Ya, mau ini lemes, mau itu lemes. Ya, bawaannya pengennya apa? Pengennya tidur. Ya. Bawaannya pengennya, pengennya tidur. Ya. Apalagi, ya, tatkala kita mendengar ada yang menyampaikan hadis bahwasanya tidurnya orang yang berpuasa itu apa? Ibadah. Ya. Akhirnya dia isi puasanya ibadah full dari ba'da subuh sampai menjelang maghrib. Ya. Ya, padahal bulan Ramadan adalah bulan yang jihad fi sabilillah. Ya, bulan untuk memaksimalkan dengan amal kebaikan. Ya tidur kita sewajarnya saja untuk menghilangkan apa? Ya letih kita silakan tidur. Ya. Namun jangan sampai kita menghabiskan hari-hari Ramadan hanya untuk tidur. Dari ba'da subuh ya, ibadah sampai menjelang zuhur. Ya, zuhur bangun salat zuhur, lanjut lagi ibadah. Ya, sampai menjelang asar. Asar bangun, pada asar lanjut lagi ibadah. Ini kan muskilah. Ya, ini kan muskilah. Ya. Mana tilawatul Quran kita? Ya. Mana mudarasah ilmu kita? Ya. Hendaknya bulan Ramadan itu menjadi wasilah bagi orang-orang beriman ya untuk menghasilkan sesuatu yang bermanfaat. Ya, untuk menghasilkan sesuatu yang yang bermanfaat. Ya. Jangan sampai kita menjadikan Ramadan sebagai tameng untuk Ya, berbuat sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Nah, Allahumma. Kemudian jamah yang Allah muliakan. Hadis berikutnya yang kita bahas di antara hadis yang penulis bawakan adalah hadis tentang keutamaan tilawah Al Quran dan adab-adab membaca Al Quranul Karim. Hadis dari Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bahwasanya Nabi yang mulia alaihi salatu Wasalam pernah bersabda Kata Nabi yang mulia ikra'ul quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashhabihi Kata Rasulullah bacalah oleh kalian Al-Qur'an baca Al-Qur'anul Karim Fa innahu yati yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Karena Al-Qur'an akan datang pada hari kiamat nanti sebagai pemberi syafaat bagi ahli Al-Qur'an. Bagi orang yang membaca Al-Qur'anul Karim. Kata penulis, Al-hadithu dalilun ala fadli tilawatil Al quran Hadis ini menunjukkan keutamaan membaca Al-Qur'anul Karim. Keutamaan tilawah Al-Qur'anul Karim wa 'azimi thawabihi 'inda Allah Ta'ala dan besarnya pahala membaca Al-Qur'an di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat jemaah, ya tatkala kita membaca Al-Qur'anul Karim, maka satu huruf dari Al-Qur'an yang kita baca Allah ganjar berapa jemaah? Ah, ha? sepuluh kebaikan. Ya, yeah. satu huruf yang kita baca, yeah. Allah balas dengan sepuluh kebaikan. Ya, yeah. maka kalau kita, yakni sekali duduk, selesai baca surat Al-Baqarah. Kira-kira berapa kebaikan yang kita dapat jamaah yang Allah menjadikan. Ya, kalau kita sekali duduk, ya selesai baca surat Al-Baqarah. Berapa kebaikan yang anda mendapatkan? Ah, ha? banyak sekali, banyak sekali. Kalau yang menghitung silakan dihitung. Ada berapa huruf dalam surat Al-Baqarah itu? Ya, yang jelas satu hurufnya diganjar sepuluh kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Man qara harfan min kitabillah falahu bi harfin hasanah wal hasanatu bi ashri amthaliha. Kata Nabi yang mulia barang siapa yang membaca satu huruf dari Al-Qur'an maka setiap hurufnya ada kebaikan. Dan kebaikan yang dia dapatkan dilipat gandakan sepuluh kali lipat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wala aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun walamun harfun wa mimun harfun dan aku enggak mengatakan kata nabi alif lam itu satu huruf tidak ya tapi alif satu huruf tersendiri lam satu huruf tersendiri mim satu huruf tersendiri dzalikal kitabu la raiba fi dzal satu huruf lam satu huruf, kaf satu huruf. Kemudian ada alif, ada lam, ada kaf, ada ta, ada alif, ada ba dan seterusnya. Ya, masing-masing huruf yang kita baca itu bernilai sepuluh kebaikan. Ya. Maka orang-orang yang cerdas adalah orang-orang yang yakni berusaha untuk mencari amal-amal kebaikan yang nilainya paling tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu ya, yakni metode para sahabat di dalam belajar dan mengamalkan ilmu. Ya, kita lihat banyak hadis di mana para sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang amalan yang paling utama. Ya, tentang amal yang paling yang paling utama yang menunjukkan bahwasanya para sahabat di antara manhaj beramal mereka bukan asal beramal, tidak. Tapi mereka berusaha dalam amalan mereka mencari amalan yang paling besar pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu semangat para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatkala mereka ingin mengamalkan sesuatu, mereka tanya kepada Nabi tentang amalan yang paling banyak keutamaannya. Ya. Dan itu di antara apa? Di antara pola pikir yang cerdas. Di antara pola pikir orang-orang yang yang cerdas ulul albab. Ya, di mana seseorang tatkala beramal, berusaha untuk mengamalkan sesuatu yang paling tinggi nilai pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, terkadang kalau pola pikir kita, ya, cerdasnya dalam masalah dunia, ya. Dalam masalah pekerjaan kita pengen dapat yang paling apa? Yang paling tinggi nilai yakni apa? E, uh, salary yang kita dapatkan. Ya. Tentu kalau antum apa disuruh milih ya antara pekerjaan A, B, C yang nilainya 5 juta, 10 juta, 50 juta, antum pilih mana jemaah? Kalau disuruh milih nih, ada tiga pekerjaan dan di tiga-tiganya antum mampu. Ya kalau pekerjaan pertama gajinya hanya 5 juta, yang kedua hanya 10 juta, yang ketiga apa 50 juta. Beli pekerjaan yang keberapa? Satu, dua, apa tiga? Hah? Gak usah ragu. Ini fitrah manusia. Nanti gak usah jaim. Ini fitrah manusia. Kalau disuruh apa antara lima, sepuluh, lima puluh, ya kita pilih 50. Itu tapi manusia. Ya. Yeah. Maka dalam urusan agama, dalam urusan akhirat, hendaknya orang-orang beriman berusaha mencari amal-amal terbaik. Dan itu di antara konsep belajarnya para sahabat Rasulullah kepada Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam. Ya. Maka di antara amalan yang paling utama jemaah yang Allah muliakan adalah amalan yang bernama uh, tilawatul Quran. Ya. Yeah amalan yang bernama membaca Al-Qur'anul Karim. Ya. karena dengan kita membaca Al-Qur'an, lihat ribuan pahala bahkan mungkin puluhan ribu atau ratusan ribu pahala bisa kita dapatkan hanya dengan sekali duduk. Ya. Al-Baqarah. Ya. Ya. Al-Baqarah dua juz lebih ya yeah. dua juz lebih ya kurang lebih dua juz setengah ya yeah. insya Allah bisa kita baca kurang lebih ini satu jam seperempat satu jam seperempat ya yeah. karena untuk uh, bisa dapat satu juz itu kurang lebih setengah jam ya yeah. dengan bacaan apa yang ya yeah, yang yang sedang ya yeah setengah juz yakni satu juz kurang lebih setengah jam kita kita dapat maka dengan hanya modal duduk satu seperempat jam selesai Al-Baqarah lihat berapa ribu kebaikan yang kita dapatkan ya. kemudian diantara keutamaan tilawah Al-Quran Kata penulis wa annahu syafi'un li ashabihi yaumal qiyamah fi dukhulil jannah. Bahwasanya Al-Qur'an akan menjadi pemberi syafaat bagi orang yang membacanya di hari kiamat nanti untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Ya. an Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu qala dari sahabat yang mulia Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu beliau berkata Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang keutamaan yakni Al-Qur'anul Karim secara khusus keutamaan surat Al-Baqarah dan Ali Imran. Ya. Yeah. Dalam hadis Muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yu'ta bil Qur'ani yaumal qiyamati wa ahli alladzina kanu ya'maluna bihi akan ditetangkan pada hari kiamat nanti Al Qur'anul Karim dan para ahli Al Qur'an. Ya, orang orang yang senantiasa membaca Al Qur'anul Karim akan ditetangkan di hari kiamat nanti. Ya. Alladzina kanu ya'maluna bihi yang dahulu mereka di dunia senantiasa mengamalkan Al-Quran yang mereka baca. Itulah Ahlul Quran. Ahlul Quran, ini orang yang berusaha menggabungkan antara kebaikan, ilmu dan amal. Ya, bukan hanya sebatas baca. Ya, tapi perilaku kita atau perbuatan kita menyelesaikan Al-Quran Al-Karim. Ya, bukan hanya sebatas orang yang hafal Al-Quran. Quran, Ahlul Quran adalah orang yang berusaha untuk mempelajari Al-Quran. Serta mengamalkan kandungan dari Al-Quran yang dia pelajari tersebut. Maka di hari kiamat akan dihadirkan Al-Quranul Karim dan para ahli Al-Quran. Taqadumuhu suratul baqarah wa alu imran. Ya. Di mana uh, akan didahului oleh surat al-baqarah dan surat al-imran. Waduribah lahuma rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathat amsalin ma nasithuhunna ba'du kata nawas bin sam'an rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi membuat permisalan tentang surat al-baqarah dan ali imran dengan tiga permisalan Nabi membuat tiga permisalan dari surat al-Baqarah dan surat Ali Imran yang aku tidak lupakan. kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ya memisalkan dua surat tersebut ka'annahuma ghamamatani aw dhullatani saudawani bainahuma sharqun. Al-Imran atau Al-Baqarah dan Ali Imran itu kata Nabi seperti yakni dua awan besar. Di hari kiamat akan datang apa seperti dua awan yang yang besar. Yang memancarkan cahaya di antara keduanya. Ini permisalan yang pertama. Yang Nabi misalkan. Seperti awan ya atau zullah itu naungan ya yang besar di antara keduanya ada cahaya au ka'annahuma hizqan min tayrin sawaf atau keduanya yakni surat al-baqarah dan ali imran itu seperti ya yakni rombongan burung ya seperti rombongan burung yang berbaris di di atas tuhajani an sahibihima yang mana kedua surat tersebut yakni menjadi hujah penolong bagi seseorang ya di hari kiamat nanti bagi orang yang yang membacanya maka jemaah yang Allah muliakan di antara adab orang yang berpuasa kata penulis fayanbaghil saim an yukthir min tilawatil qur'an di mubarakah الايام المباركه والليالي الشريفه. Ya. Maka seyogianya bagi orang yang berpuasa bagi seorang muslim di bulan Ramadan untuk memperbanyak tilawah Al-Qur'an ya baik di siang ataupun di malam harinya. Hendaknya kita banyak baca Al-Qur'anul Karim. Fa inna li kathratil qiraati fi Ramadan maziatan khassatan bukan untuk minas minasyhur karena banyak membaca Al-Qur'an di bulan Ramadan itu punya keistimewaan tersendiri yang tidak didapatkan di bulan-bulan yang lain ya yakni pahala membaca Al-Qur'an di bulan yang mulia ini dilebihkan nilainya oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak kita dapatkan di bulan-bulan yang lain ya liyaghtanim syaraf az-zaman fi hadzal syahr alladzi unzila fihi al-Qur'an. Karena bulan Ramadan adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai bulan turunnya Al-Qur'anul Al Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat-ayat puasa, ya, Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin Minal Huda wal Furqan. Ya, bulan Ramadhan adalah bulan yang diturunkan di dalamnya Al Quran sebagai petunjuk bagi manusia serta sebagai penjelas dan pembeda antara yang hak dan dan yang batin. Nah, wakiraatul Quran fil layali Ramadhan laha maziyah dan membaca Al Quran di malam-malam hari Ramadhan secara khusus itu punya keutamaan tersendiri ya fa innal laila tanqati' fihi syawagil wa tajtami'ul himam wa yatawata al qalbu wal lisanu ala tadabbur wallahu al musta'an ya jadi membaca Al-Qur'an di malam hari itu punya kelebihan tersendiri ya di mana tatkala kita membaca Al-Qur'an di malam hari itu biasanya lebih fokus ya lebih mudah untuk yakni menghadirkan tadabur dalam Al-Qur'anul Al Karim. Ya. karena biasanya kalau malam hari kita lebih apa lebih uh, maksimal dalam tilawah Al-Qur'an kita enggak ada kerjaan yang kita kerjakan di malam hari. Ya. Yeah. Maka hendaknya seseorang berusaha untuk bermuamalah secara maksimal di bulan Al-Qur'an ya di bulan Ramadan. Kemudian Kata penulis di antara adab, ya di antara adab di dalam membaca Al-Qur'an, ya. Yang pertama adalah ikhlasun niyati lillahi ta'ala. Ya, di antara adab di dalam membaca Al-Qur'an, yang pertama dan ini paling penting adalah meluruskan niat kita di dalam membaca Al-Qur'anul Karim semata-mata hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita baca Al-Qur'an dengan niatan-niatan yang lain bukan karena Allah. Ya karena kita ingin didengar, suara kita bagus. Ya. Karena kita ingin dipuji oleh manusia, jangan. Ya. Kalau seandainya seseorang ya dia membaca Al-Qur'an dengan niat-niat yang tidak ikhlas bukan karena Allah Subhanahu wa taala, maka yang ada Al-Qur'an akan menjadi bumerang bagi dia di hari kiamat nanti naudzubillahi min dzalik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan bahwasanya di antara tiga golongan manusia yang ya. pertama kali dilemparkan ke dalam api neraka di hari kiamat adalah seseorang yang membaca Al-Qur'anul Karim Ya. Seseorang yang membaca Al-Quranul Karim ya. Maka dihadirkan pembaca Al-Quran tersebut di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian di, ya, jelaskan kepada dia tentang nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan kepada dirinya. Ya. Kemudian dia mengatakan, Ya Allah, karatufi kal Quran. Aku membaca Al-Quran karena Engkau, Ya Allah. Ya Allah berikan dia kelebihan. Ya, suaranya bagus, suaranya indah ya mungkin punya hafalan yang yang kuat maka ditanya tentang nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan kepada dirinya maka dia menjawab ya Allah engkau berikan aku kelebihan berupa Al-Qur'anul Al Karim maka aku baca Al-Qur'an semata-mata karena engkau ya Allah namun apa kata Allah Subhanahu wa taala qala kadabta bohong ya innaka Ini taqra li yuqal annaka qari tapi engkau membaca Al-Quran dengan maksud dan tujuan agar engkau dikatakan oleh orang sebagai ya, ahli baca Al-Quran. Sebagai orang yang pandai dalam membaca Al-Quran. Dan apa yang kamu inginkan dari pujian manusia sudah engkau dapatkan di dunia. Ya, maka orang seperti itu diperintahkan oleh Allah SWT untuk dilempar ke dalam api neraka wal iyadu billah maka di antara adab yang paling penting tatkala kita tilau Al-Qur'an adalah luruskan niat-niat kita semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala yang kedua di antara adab dalam tilau Al-Qur'an kata penulis wal qira'ah ala taharah Seseorang membaca Al-Quran dalam kondisi bersuci. Ya, hendaknya kita membaca Al-Quran dalam kondisi di atas taharah ya, yakni dalam kondisi suci dari hadat kecil atau dari hadat besar. Ya, kalau kita berhadat kecil maka berwudu. Ya, kalau kita hadatnya hadat besar maka mandi janabah. Kemudian baca Al-Quranul Al Karim dalam kondisi taharah Di antara adab tilawah kata penulis asyiwak, siwak ya ber bersiwak atau menggosok gigi kita dengan pasta gigi ya, untuk yakni menjaga ya kondisi mulut kita tatkala kita membaca Al-Qur'anul Karim karena menjaga kebersihan mulut adalah di antara bentuk ta'zim seseorang terhadap kalamullah azza wajal terhadap firman-firman Allah Subhanahu Subhanahu wa taala di antara adab tilawah Al-Qur'an yang Allah muliakan kata penulis an yasjud al-qari Idza marra bi ayati sajdah wa huwa ala wudu fi ayyi waqtin kana. Ya di antara adab tilawah adalah seseorang sujud tatkala dia membaca ayat sajdah. Ya. Yang dikenal dengan sujud apa namanya? Sujud apa? Sujud? Sujud tilawah. Sujud at-tilawah Bukan sujud sahwi ya Kalau ya. sujud sahwi tatkala kita solat ada yang lupa ma Ada yang kurang ma. ya ada sesuatu yang yang lebih sifatnya dalam solat kita itu sujud sahwi. Tapi sujud yang disunahkan tatkala kita tilawah Al Quran baik dalam solat ataupun di luar solat itu namanya sujud apa? Sujud tilawah. Ya, sujud tilawah itu di antara adab dalam membaca Al Quran hendaknya kita ya sujud tatkala kita melewati ayat sajdah di antara adab yang lain ya yeah. di dalam tilawah Al-Qur'an kata penulis wa alla yajhar bihaitsu yata'adza bi man haulahu jangan sampai kita mengangkat suara berlebihan ya yeah. dalam membaca Al-Quranul Karim secara khusus tatkala di sekitar kita ada saudara kita yang baca Quran juga. Ya. Ya, kita berusaha untuk ini saling memahami. Ya. Jangan sampai apa kita saling angkat suara. Ya. Yang kedua karena nggak mau kalah lebih tinggi lagi volumenya. Yang ketiga yang enggak mau kalah juga, dia akan lebih tinggi lagi suaranya. Ya akhirnya kayak apa? Iya. Kaya ya. Jangan. Jangan sampai kita mengangkat ya, suara kita secara berlebihan sehingga mengganggu ya orang-orang yang ada di sekitar di sekitar kita. Dalilnya adalah hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu beliau berkata, Ya'takafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Ya nabi pernah beriktikaf di masjid. Fa sami'ahum yajharuna bil qira'ah. Maka nabi mendengarkan, ya, mendengar sebagian sahabat beliau itu yakni meninggikan suara tatkala membaca Al-Qur'anul Karim. Ini secara berlebihan. Fakashafa sitra. Maka nabi yakni menyingkap tirai beliau Kemudian Nabi bersabda ala inna kullakum munajin rabbahu. Ketahuilah bahwasanya kalian semua itu sedang bermunajat kepada Rabbnya. Ya masing-masing yang baca Quran sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dha. Maka jangan satu sama lain saling mengganggu. Ya. Kalian semua sedang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Si fulan sedang baca Quran, Si Alan Al sedang baca Quran, si Billan juga lagi baca Quran. Ya. Maka jangan jangan saling mengganggu satu sama lain. Wala yarf'u ba'dukum 'ala ba'din fil qira'ah. Ya. Ma, dan jangan ya, yakni saling apa? Sahut menyahut. Ya. Jangan sampai salah seorang di antara kalian saling mengangkat suara lebih dari yang lainnya tatkala membaca Al-Qur'an. Kalau kita mau angkat suara kita silakan. Ya. Dengan catatan tidak sampai mengganggu apa? teman-teman kita. Ya. Tapi Pak Ustaz kan suara saya paling enak. Ya. Kalau yang lain kayaknya kurang enak suaranya. Ya. Agar orang apa luar masjid dengar suara saya yang paling enak, maka saya paling tinggi suaranya. Ah berarti apa niatnya apa? Niatnya tadi ria dan sum'ah. Ya. Kalau dia baca Al-Qur'an agar didengar oleh orang lain, maka dia masuk dalam hadis yang kita bahas sebelumnya. Jadi ya, antara golongan manusia yang akan dilempar pertama kali di hari kiamat nanti ke dalam neraka adalah seorang kariul Qur'an yang dia membaca Al-Qur'an bukan karena Allah Subhanahu wa taala, tapi semata-mata karena ingin mencari pujian dan sanjungan dari manusia. Ya, maka ini di antara adab-adab yang hendaknya kita amalkan di dalam membaca Al-Quranul Karim. Nah, wallahu taala a'lam bissawab. Ini yang bisa kita bahas sama Allah muliakan ya sekaligus ini majlis terakhir kita di bulan Ramadan ini. Insyaallah kita ketemu lagi setelah uh, Syawal insyaallah taala di bulan Syawal kalau Allah berikan kita umur panjang. Nah, wallahu taala alam. Untuk materi bagi hari ini Tidak ada pertanyaan Mudah-mudahan apa yang kita bahas Bermanfaat untuk kita semuanya Menjadi wasilah kebaikan bagi kita semuanya Wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin Subhanakallahumma wa bihamdika Asyadu an la ilaha illa anta astagfirullah katubu السلام عليكم ورحمه الله وبركاته